Inggih. Sané mangkin kawéntenan dané Ki Pasek Patah. Wiakti tandang wirang ngatag inggihan watek waduan dané makasami. Ya. Risampuné sami pada jangkep, sayaga ring payudan, duh Déwa Ratu Agung, tan sipi raris rames yudané. Ya. Wiakti ngangubin pisan payudan punika. Sami wiakti pada pradnyan nyentokang kawisésannyané. Ya. Yén amunapi suén punika yudané mangarep, Déwa Ratu, kalilih, kalilih wiakti para prajurit, para yudan puriné makasami. Ya. Wénten raris sané polih galah malaib, duh Déwa Ratu Agung, tan sipi ngrereh genah sané singgih, marma kanten ipun mauri. Ya. Samalih para prajurit sami sampun kakasoran. Samalih sami para tabeng wijang puriné taler kasor ring tengah payudan. Sangkaning kabrahmantian punika taler sangkaning kawisésan dané Ki Pasek Patah. Wastu raris dané bene sabalangan tan prasida gumanti pacang mapalawanan. Laib dané paku Asapunika taler sangkaning punika dané bene sarumasa ajerih. Wastu kadi kagelisan punika malaib maditing murang-murang lambat. Digelis akapurian. Tur punika mrika mriki gumanti ngrereh pamargi mangda prasida silih tan sida kakeniang. Untengnyane dane benesa wantah pang sida gelis tangkil punika kapuri. Ya. Matur ring Ida Sang Nata. Asapunapi antuk mangda digelis ugi prasida matur majeng ring linggih Ida Sang Puraka Yanata. Wirayuda sami jering. Risampun raris sida punika rawuh ring puri, tur maning matur ring linggih Ida inggih, nawek puniki titiang Ratu, saduaning makasami prasida kaandapan kakasoran rumasa ajerih kadi mangkin Ratu. Ida Sang Nata duka Ida ne tan sipi. Risampun raris Ida Sang Prabu mireng kadi atur dane benesa, pramangkin matiosan tata wedanan Ida. Netran Ida wis risakwinaluya pacang medalan punika geni. Nika taler dahatin Brahmantia kayun Ida pramangkinan. Inggih. Ne mangkin gelising titiang nyaritayang. Pasah kepadang sane mangkin. Nganinin indik anggan dane Ki Pasek Badagang. Pamargina mangalerang. Inggihan pamargin dané Ki Pasek Badak nyujur irika ring pasisi kalér. Alasé mangké nika susuh. Dané nyelupsup wana sané kalintang jimbar, tur maning sripit pisan, kairing antuk bata lan batu makasami. Saget mamanggihin sita. Tanpa samandana raris, dané Pasek Badak ngamangguhin ceciren utawi cihna sané katiba ring anggan dané. Lintang becik kadi pitu sang yaya. Siptané punika kalintang becik, manut sakadi pawarah-warah utawi piteket-piteket majeng ring Ajin Ida, Gusti Pasek Toh Jiwa di Madya.